Kisii na Nsengima ncheno mheshimiwa Wilfred Monyenye yoge Kisii Central Ward lituko lya rero murocha yabase assembly yaito tworokirie ensi yaitengima ya Kenya na gusiengima egento twakorire ntoje tiga iga twachore tuje kuna goseria abana baitu kurwegasi egento rero abaheshimiwa mwakorire mwezi nche muno mugaka wekenyoroga iganko bakera ngambu yamono egente getigage kome korurero ntogeze kuna koreterwa abana baitu ngana butogoja kuna koimbich elinde batige kigazi no mwana nde muno mwana mokesa otwachikorigere muna abantu balitochorire tutageti gosiria obogima bwoyo mintondem igontu county yaito ya assembly otate kuwaka sa team elinde torolenga ki togo kolegasi amuna abaishimiwa kwa sababu egasi yaito igere mara gatatu to represent to oversight to registrate ntu achetega iga kuna kuimbichi abantu egasi yaito bono ya oversight ndoche ya chaki ibona inwa barali mwaro ikiaba maria gotogotebia abantu baita ba MCA ababaka 43 egento bakorire Kenya saba seni tokonya abana baito ende na lina barabuo baranyore egasi gukimutwe nonye gasi e county go chakwera 2027 igona kitwarigereria twabamo twatebanga genteke nde mutari guchiande ndemo no ale muna SEC ya administration osasara abangwe nexagati ntunta itikomanya igo lero twamwiraniri officially nganere omu minister yomobo we county ya Kisii.